Good evening, sathi khan. Moi ekta YouTube channel khulile kinika gospel message karne, Nagamese laga gospel message karne kinika koi kena moi Facebook te ekta post kuri thakishe. Aru tate bishi jun para moi ke support kuri na comments khan ahishe. Etu karne he moi aji etu intro laga video banai ase. Moi etu channel tu ki karne khuli bole mon ase koile, ajikali pandemic ase aro bishi jun ghir te thaki na Isor laga kotha huni bole mon ase. Hoile bi bishi jun huni bole napari kena nijor laga ghor te bohi kena ase. Aro girja te bi jabole napari kena ase. Etu karne moi Isor laga kotha 1-2 minute hoile bi share kuri na kun manu para sai tai ke hoile bi ashish pabole dibo aro Isor laga kingdom te aro bishi osor te loi jabole laga moi target te he etu laga channel tu create kuri ase. Apuni khan bi prarthana te madad kuri thakibi. Aro moi maybe by next month moi, etia toh etu khuli bole bi bishi asan toh nohoi. Toh chotu motu saman khan toh kunba toh lagibo, toh moi phone khan aro any mouthpiece khan etu Isor para he bless kuri dise hoile toh etu khan upgrade kuri kena he by next month enika toh moi etu khan successfully khuli kena jabole koina prarthana kuri na rukhi ase. Toh apuni khan bi prarthana te madad kuri thakibi. Aro apuni khan bi etu laga video sai kena dikhi ase koile, apuni khan bi moi karne toh eta toh etu toh prarthana kuri dibole mon ase. Apuni para etu laga prarthana te madad kuribi koina moi ke comment te koise hoile toh, likhise hoile toh, moi tate bi prarthana te madad kuribo. Aro etu laga channel karne apuni khan bi support kuri na, moi laga kam karne bi apuni khan para support kuri na, prarthana kuri na rukhi thakibi koina, etu laga short intro video banai ase. Isor para he sob manu ke ashish kuri dibi.